cell leader keneka hobo lage, etu moi olop share kuribole mon ase aji. Ki jani, kunba manu khan toh yate ES pra loi kena Reverend pra moi aji etu kobole mon ase. Apuni ES, executive secretary ekta association dangor ekta te rakha toh apuni puthani kuribo nalage. Apuni puthani kuribo nalage. Kila? ES ekta executive secretary ki nimite rakhe? Nohoa satanic worship kuri kena ja manu khan, nohoa denomination jai ja khan, nohole Isor laga Bible kotha najane kena Hindu Muslim te kura khan ke convert kuri kena ani kena Jisu ke dia ke etu ke leadership koi. Hoile bi Christian leadership ekta bhabi sabi toh. Moi executive secretary ase koile toh moi pra chutu chutu manu khan ke toh sabole hi mon nai. Pura likha nathaka Isor kotha koi kena dikhile tai toh Lucifer ase, tai toh satanic worship ase koi kena ES pra matha boka responsibility thakia manu pra hi tai ke norok te jabole di ase toh Christian manu khan. Hoile bi Bible te koa toh apuni pra balia, apuni laga bira khan ke na ani ase koile toh kun pra anibo? Etu matlab ekta ase. Aru yate Reverend khan bishi bohi kena ase. Reverend ekta pra kele Reverend toh apuni designation pai ase. Reverend ekta toh mani dusra nohoa andhera te nisa pani khai kena thaka manu khan, bhaltu te jai kena thaka manu khan ke dhuri kena ana ke Isor laga bacha Reverend ase toh. Hoile bi ajikali dunia te sai sabi toh, ami khan Christian logote sai sabi toh, Reverend wala pra hi eko najana nisa pani khan ke church te nahibi, phaltu ase tumi, tumi eneka manu ase koi kena ekta eman dangor designation pokha manu pra hi eko najana manu ke deny kuri ase. Tai khan piche piche andhera te jai kena harai jai ase. Pastor sabi, ami khan pastor iman dangor church ase, ami khan responsibility sob tu tai logote bhui khai kena, tai logote morom kuri kena kam kuri. Hoile bi pastor pra hi bishi manu khan logote believers khan logot opor te overtake kuri kena church break hua manu bishi ase. Bhabi sabi. Deacon ke sabole mon nai, deaconess ke sabole mon nai, na? Pastor tu Isor laga servant tu, tai 12 disciples thaka time te, Jisu hi tai laga disciples khan laga thing thulaise tu. Hoile bi, ami khan hi missionary evangelist khan hi opor te thakibo. Servant khan tu servant ase, niche te thakibi. Eneka laga dimag te Isor kam kura tu ketia bi apuna laga jiwan te asis napabo. Yate Isor pra ami khan ke Bible te koa tu, First Peter chapter 5, verse 2 te na, eneka koise. Moi Nagamese pra puri ase. Jineka bira chukuli sabole nimiti apuni ke moi dunia te pathaise, etu nishina apuni mon di kena harai kena thaka bira khan ke loi kena ahibi. Yate Second Peter chapter 5 verse 2 pra sai kena chaile, kon manu pra harai kena thaka atma tu anibo, kon manu pra Isor najani kena pap te jai kena thakibo, apuni pra balia laga bira mani tu, etia example ami khan laga pastor, tai laga ek logot te kam kura manu khan sab deaconess ase, deacon board ase, tai laga church member believers ase, etu khan ekta bi norok te jabole dise koile tai bukhibo. Aji sabi ami khan laga ES example, yate executive secretary, apuni laga association te example, apuni ke bhoi kuri kena, nohole apuni laga deny, apuni eneka ase, eneka ase, tai tu ami khan para nichola manu, eneka Satan logote worship kuri, tai tu degree nai, pura likha nai, ama baba nai, eneka koi kena executive laga kotha, apunar laga kotha mani kena najana manu khan, hosa pura likha nathaka moi nisina manu khan tu executive secretary ekta para bia kotha koa karne andhera te jai kena harai jai ase. Ek din etu laga khang sob apuni Isor logote judge pabo. Moi reverend thaka time te, moi missionary thaka time te, moi evangelist thaka time te, moi Isor laga kam kuri thaka time te, ami harai kena thaka manu atma ke bachai kena dibo. Moi deaconess thaka time te, moi nisina nisa khai kena thaka manu moi bachai kena dibo. Moi nisina ulta misa koi thaka manu khan ke uthai kena moi Jisu apuni ke dibo koi kena kam kura pastor evangelist khan, oh, Christian manu khan komti thake. Sabi na, yate Peter para koa tu, First Peter chapter 5 verse 1 para puri kena sabi to. Peter koi ase to, poisa pabo koi kena poisa laga lalas te kam nokoribi. Prarthana ekta kuri dibo, prarthana kura laga dam pabo koi kena nabhabibi. Apuni Isor laga living word of God Hindu, Muslim logote jai kena koi dia para, ami prarthana kuri dia, Isor kotha koi dia karne tam pabo koi kena nabhabibi. Bishi manu khan speaker matibo, Isor kotha matibo, alag alag jaga te matibo. Aji to moi Isor kotha koi dise, tam to pabo lage. Etu laga focus te Isor kam kora manu bishi ase. Ami senior ase etu church te, ami 20 years hoise, ami 30 years hoise, ami laga salary to 40, 50,000 hobo koi kena poisa te depend kora leadership khan bishi thake. Jisu etu khan ke nalage. Jisu etu khan ke khushi napai. Hoile bi apuni dunia te, yate kiman jon Isor laga bacha khan, kon bi pura likha na thaka manu, sob to theologian ase, Bible pura manu khan hi ase. Senior yate Doctor Reverend khan bishi bohi ase. Hoile bi moi 20 years Reverend ase, moi atma te 20 years hoise na nai bisaribi. Moi pastor, moi 15 years hoise, atma te moi 15 years laga capacity ase na nai bisaribi. Moi missionary ase koi, apuni nishina harai kena thaka manu kiman bachai kena anise koi. Aji, ekjon ekjon debate kuri thaka time te, ekjon ekjon deny kuri thaka time te, age jabole laga church bi backslide hoi ase. Ekjon ekjon nomro nukura karne humble kuribo lage. Leadership tu ki logot koi? Apuna bari ojon khan bukhi kena, manu believers laga thuk bukhi kena, public laga mar bukhi kena, cross bukhibi koi ase Jisu. Hoile bi, ami para loi kena, "Ai, bhal bhal hi lage. Aya, apuni bhal ase, oh brother. Aya, madam, sir, apuni bhal ase, koa hi lage." Bhal bisara time te na leadership khan norok taste pabo de. Norok taste pabo. Hoile bi ami he na pungcha manu ase. Ami ke gali dibi, ami ke he maribi, ami ke he biya kotha kobi koi kena public apuna believers khan laga, apuni laga bira laga, apuna bala laga kotha bukhi kena kam kurile, etu dukh to prithibi te thaka time te olop din nimite hi ase. Sorgo te apuni eternal life karne etu dukh to Jisu apuni ke inam dibole ase. Peter chapter 5 para koa to. Apuni ke bhal kam kurise, etu laga inam asol bira malik aha time te apuni ke salvation, apuni ke tupi bhal inam dibo. Jisu Bible te etu koi ase to, aji. Ami tu pura likha manu ase, ami tu ki association te etu ase, ami tu moka lege church te etu ase. Apuni etu bahadur kura para olop din karne hi apuni etu bahadur hobo. The Bible says, the Gospel of Matthew chapter 5, verse 3 following. Aya, moi hi chutu wala, moi hi napongcha ase ho. Aya, etu manu para koa tu, sob tu moi logote koa nisina, sob tu moi ke dikhi kena koa nisina hi ase ho, koi kena, nijor para nijor ke namru kuri kena kon bhabi, tai khan karne hi asis din ase de, koi ase. Kon manu para he, ami bi pura likha manu ase, ami bi dhon manu ase to, ami bi jana manu ase to, tumi ekla niki, tai ekla niki, koi kena, buthani atma bukhi kena thaka tak to, apuni Jisu laga bacha hua nai bhabibi. Apuni leader kuribole dia tu, apuni laga papa ama para apuni ke leader kuribole dia nohoi. Apuni nishina missionary, evangelist, reverend, doctor bishi manu kuribole mon ase to. Hoile bi tai khan designation bhal napai. Muka bhal napai. BTM te puri kena sabi na, ami khan Christian manu khan bishi khotam hoi kena ase. Hoile bi pastor interview di kena, manu khan apuna nishina, moi nishina pastor kuribo napare to. Apuni pastor thaka time te, apuni missionary thaka time te, apuni reverend thaka time te, apuni executive ES secretary thaka time te, ami secretary thaka time te, bhal ase ho kobole dibole inam karne kam kuribi koi ase. Bible te koa to. Etu ES thaka time te, etu reverend doctor thaka time te to eneka thakise ho, atma ne against kuri thakise ho, manu ke morom nokuri ho, church ke mon nidi ho, poisa te he dalar kuri thakise ho, etu kobo nidibi, etu to generation laga curse ase. Hoile bi aya, etu pastor thaka time te hi, ami laga church te spiritual laga church thakise. Aya, etu deaconess thaka time te hi, etu woman leader thaka time te hi, etu pastor thaka, evangelist thaka time te hi, ami khan laga colony te, ami khan laga church te, ami khan laga believers bithor te bi iman sundor mila mili ekjon ekjon ke shanti thakise, etu kobole dibi. Etu laga blessing tu na, generation, generation, khaile bi khotam nohobo, loile bi khotam nohobo, blessing yate ase. Hoile bi kon bi chutu kuribole napare. Number 1 te apuni leadership kuribole mon ase koile toh apunar laga gusa control. Aru apuni laga jiwan te apuni patience thakibo lage. Manu khan para kobo toh, "Etu doctor toh biya ase dei, etu reverend toh biya ase dei, etu pastor toh, evangelist toh biya ase dei," kowa time te apuni tate jawab nidibi. Ami duijon pastor kura toh etu bukhibole karne pastor kurise toh. Etu biya kotha toh hunibole karne reverend paise toh. Etu bhari ojon toh bukhibole karne apuni doctorate purise toh. Jisur laga naam toh nomro kuribole karne evangelist banaise toh. To etu hunibole mon nai. Apuni toh bhal ase, bhal ase, kowai hunibole mon, biya toh olop bi lobole mon nathaka Christian manu khan bishi ase. Konai kole, salvation pa nai kole apuni Christian kura toh ki phaida ase? Etu janibo lage aji ami khan. Hindu Muslim para convert kuri kena aha manu khan. Norok te najabole karne, dukh napabole karne, eternal shanti pabole karne, apuni moi Christian hoise toh. Hoile bi asol Christian potop khan para toh Christian kowa toh useless hoi ase. Ami toh Christian ase, sorgo test pabo. Ami toh Christian ase, buthani atma para asol Christian ke bandi di ase de. Ami sob jaga te ahi kena etu koi thake. Hindu Muslim sabi Isor kam kura, Delhi Mumbai te angel nishina ase. Iman sapa, misa kotha nohoi. Christian manu khan sabi toh, Isor manu pai bikri kuri kena khai ase aji. Pastor, evangelist, doctorate para he. Missionary khan para he missionary bikri kuri ase etia. Ekjon para ekjon ke sabole mon nai. Ekjon para ekjon laga church te madad kuribole mon nai. Deacon para pastor ke sabole mon nai. Kenika age jabo Christian manu khan? Apuna biya ase koi kena biya kotha toh pukhi kena kam kuribi na. Apuni laga church ke kunuba manu khan toh talar poisa te talar kura. Ami laga baba para ami ke hodai etu koi thake. Yate ase baba. Poila ekta reverend logote apuna toh nohobo, Isor laga judge pabo. Tai bishi bar koise, hoile bi namane. Namane kena biya bimar loi kena dunia para jai jaise. Isor kam kura manu khan yate, pastor khan, alert thakibi de. Woman leader khan, Sunday school teacher khan, yate leadership kiman jon ahi kena ase. Isor kam kura bishi alert kuribo lage. Isor kam kura khan logote na, number 1 de, poisa overcome kuribi de. Poisa lobole mon nathaka manu kon bi nai. Konoba manu khan toh church te offering dibo. Deacon para nidikha time te, woman leader para nidikha time te, deaconess para nidikha time te koi kena, logote kam kura manu nidikha time te koi kena, pocket te tara tari kura time te apuna cancer bimar thore. Apuni paralyze thore. Apuni diabetes, asthma shuru hoi. Konoba manu khan toh ami hi lobo, ami hi lobo. Moi pastor thaka time te etu ghor uthabo. Moi missionary thaka time te etu mati kinibo. Etu laga gyan thaka tak apunar laga ministry age na jabo. Apuni laga family te kitabi shanti nohobo. Isor, apuni laga program toh kiman sal thakibo moi kobo naparim. Hoile bi ami na pungcha manu, moi hosa kam te kuribole dibi de. Moi hosa rasta te berabole dibi de. Ami laga mukh para ula kotha sob toh ami nishina pap te giri kena thaka khan ke, jila khan ke uthai kena apuni ke dibo. Jisu, apuni moi laga jiwan family te hodai den thakibi. Fasting and prayer. Fasting aro prarthana thaki kena apuni Jisu kam kurise koile na, eko mon dukh kuribole chance nai. Christian manu khan sabi na, pastor khan para hi, Isor kam kura manu khan para hi, fasting ke against kuri nohoi. Ki fasting kure? Kam nathaka. Kile fasting chai? Prayer house te kile chai? So sorry. Kitia bi apuni na, apuni lobole napare na, chup chap bohibi, manu ke complain nokoribi. Leadership khan. Apuni to prayer house ekbar bi dikha nai. Prophecy ekbar bi huna nai. Manu laga prophecy ke against kuri thakibo. Manu laga prayer house te deny kuri thakibo. Ki kam ase? Apuni napare na, chup chap bohibi na. Manu kuribole dibi na. Manu karne prarthana kuribole dibi na. Apuni bi nachai, manu khan chai thaka bi apuni laga jiba para tai khan ke backslide kuri dia ase to. Apuni to kuribo napare, kuri kena ja manu khan ke tani kena norok te phelai dia ase to apunar. Keneka leadership kuribo hoi to? Dunia laga lalas, poisa toka bhag kuri ase koile moi hi age, moi hi age bolai. Ketia fasting kobo, Isor kam kura manu khan achanak bimar hoi jai. Fasting time te. Achanak paralysis rog laga acting hoi jai. Etu para ketia bi assist nohobo. Apuni leadership kuribole mon ase na? Bishi manu khan leader kuribole mon ase de. Opportunity napai de. Bishi manu khan BTM te puri kena ase de. Church ministry Isor kam kuribo napai de. Bishi manu khan apuni mon ase Isor kotha hunibole mon ase de. Paralysis stroke hoi kena, wheelchair te birai kena, oxygen mari kena, ICU room te bohi na ase. Aji apuni gao bhal, jiwan bhal thaka time te apunar degree opor te degree loi kena Isor kam kurile na, hodai din shanti hobo. Moi Isor kote ja time te khali hat jabo neki? Jisu hi moi logot kobo, inam koi kobo de. Sansar te moi olop thaka time te bhal kam kuribo. Harai thaka atma uthai kena apni ke dibo. Jisu laga kam asani nohoi. Jisu ke log pabole hobida nohoi. Bahut tan ase. Jisu ke log kuribole, tai laga chehra dikhibole sosta nabhabibi. Bishi deep ase. Leadership khan, kon manu pra Jisu laga atma ke receive kure, tai khan laga family te hinsai bishi pabo. Kon manu pra hosa mon pra atma pra Jisu ke bisari, tai khan laga family te etia bi khabole napabo pare. Hoile bi etu khan sob to ek din dui din nimite hi ase. Kon manu Jisu laga naam bikri kuri kena Isor kam kure, joldi dhun hoi jai. Star mon punchi jai. Hoile bi Jisu 1 second minute te tani kena namai dibo. Jisu jani kena, dukh kuri kena, dhun dolop hua do, Jisu pra apuni ke aro bi star mon punchai kena uthai dibo. Kon manu pra bi etu dhun te hat chubole naparibo. Etu karne yate Christian manu khan dunia te dhon jama kuribole koshish nokoribi. Jor manu ahibo, gira uthibo. Sorgot te dhon jama kuribi, jor manu uthibo naparibo, gira uthibo naparibo. Aji ami khan bishi asani para bhabe leadership training, hoile bi leadership training te Isor kotha kobole bishi responsibility, bishi risk ase. Aru leadership kotha koa time te apunar laga mon te, aya, etu brother tu ami pra ki kuri ase sob moi ke koa nisina kon bhabi, tai khan ke pobitro atma thakia karne numro kuribole de. Hoile bi kon manu pra tai hi jana nisina, para nisina, puthani atma pukhi kena Isor kotha huni, etia bi Christian hua nai. Just for the credit, the Bible says, the Gospel of Matthew chapter 6, verse 1 following. Isor laga samne te moi Jisu kotha kobo pare koi kena entertainment kura manu bishi ase. Isor laga kharcha te ahi kena, moi to worship leader ase to koi kena, guitar thori kena, angel nisina entertainment kura manu bishi ase. Isor laga ghor te ahi kena, hat uthai kena, kandi kena Isor ke misa laga prarthana, entertainment bishi ase. Hoile bi Jisu koa tu the real prayer, the real fasting, the real pavitra atma te spirit relationship lage. Jisu ke kon manu pra atma te relation kore, tai khan karne no na, dukh ahile bi, khushi din ahile bi, hodai din khushi thake. Khabole na thakile bi, tai khan laga family te hodai din shanti hi shanti thake. Kon manu pra Jisu laga naam bikhai kena, Jisu kam kuri mangso te khara hoi, apunar laga ghor te bhat mangso, mix te, maiki bacha logot te table te khaile bi pet bhorta nahoi. Hoile bi kon manu pra, oh, hallelujah, etu sansar te bira khan laga, apuni laga believers khan laga dukh pukhi kena, tai khan ke moi nakhai kena believers khan khaise hoise. Moi naloi kena moi laga believers khan para loile hoise koi kena believers khan karne kon dangor khan pukhi kena Isor kotha kam kuri, tai khan karne to alu bhat banai kena khaile bi hodai te pet bhorta shanti te khai. Kile apuni ke pavitra atma ase. Apunar laga piche age te hodai din Isor atma para apuni ke protect kuribo. Aji leadership khan kiman jon ase? Huni kena bishi manu khan bilai di. Huni kena rakhe, kintu follow nokore. Hoile bi leadership training aji nishina huni kena follow korise koile bishi mitha ase de. Huni kena badli korise koile apunar Jisur pra apuni ke shanti pabo de. Aji leadership training ase koa karne apuni laga believers khan bishi manu sai thakibo. Ami laga reverend to kinika ahibo sabo. Ami laga pastor to kinika change hoi kena ahibo na nai sabo. Ami laga woman leader to badli hoi hobo na nohobo sabo. Bishi manu sai ase de. Apuni ke nokoa hi ase. Tai khan sai ase. Hoile bi jua kali leadership naloa laga din de apuni bia niyom dikhai. Leadership laga piche de bi etu niyom dikhai ase koile, believers apuni pra balia apunar laga bira chukuli khan pra kobo. Apunar laga believers khan pra kobo, "Ami laga reverend tu, ami laga pastor tu kiman leadership training jale bi badli hi nohoi. Badli hi nohoi, nachai thakibi. Nachaile bi hobo." Etu tu ketia bi apunar laga jiwan te asis napabo. Hoile bi, aji apuni leadership training te jai kena koi thaka kotha tu badli kuribi. Sai thaka suku tu change kuribi. Jai thaka kodam tu back kuribi. Hai kuri thaka tu hat tu kati dibi. Thik nohoi ne? Oh, ami laga pastor tu jua kali leadership jai kena tai bishi manu changes hoise. Bishi badli hoise ho koi kena apunar laga bhal niyom sai kena apunar nisina giri kena thaka atma uthai dia. Etu ke koi harai kena thaka bisara atma. Etu ase. Ami khan etu khan janibo lage. Kunba church te sabi na, prophesy nokuribi koi. Atma kotha nokobi koi. Aji kunuba reverend pastor khan eneka ase na nai? Etu badli kuribi de. Etu Bible te nai, misa. Hoile bi Bible te tu Isor atma nathakile Isor laga bacha nohoi koise. Romans 8 verse 9. Romans chapter 8 verse 9 te sabi to. Apuni na, apuni laga jiwan te moi laga sapa pobitro atma nai koile, apuni moi laga lora swali nohoi bhabibi. Tenehole atma ke against kura kon laga bacha ase? Atma ke receive nokura kon laga church ase? Atma laga kotha nokobi, prophesy nokobi, apuna kot pra aise? Aji moi kobole mon ja, Christian manu logote. Receive the Holy Ghost. Receive the Holy Spirit. Jisu Bible te Apostle Paul pra likha to sabi na. Kiman atma kotha koi kena ase. Iman pura likha, well educated. Bishi manu pra tai ke appreciate kura manu. Hoile bi tai pra to atma to lobi. Atma to lobi. Atma na thakile apunar laga church to muria nisna hi ase ko ase to. Atma against kura association to atma de muria, muria laga association ase, muria laga church ase koi ase to.